Patang karambia ko satandan banyak. Tigo ampek tandan. Kini tingga ciek. Ca. Ca. Oh, Ca. Iyo, Bang. Lai ndak ado maelo-elo baruak, Ca, ka parak patang? Bagai se kecek Bang mah. Ca pi di rumah ka di rumah se nyo. Mambawok baruak lo ka parak Bang tuduah Ca. Sadang mancaliak Bang se Ca takuik. Apo lai mancaliak baruak Bang? Mangasa karajo Abang di parak? Lalok. Ni cilok, ni cilok karambia awak dek urang tu mah. Eh, tanayo badan. Alah masak samba. Lah litak paruik Bang. Makan awak lai. Eh, paruik Ca lah lapa lo mah, Bang. Ca se alun lo ado masak nasi lai doh. Baa caro lai tu? Tu manga se Ca dari tadi? Dari pagi lai duduak ka duduak sa. Ndak, nan murah sa lah buek. Buek sa mi kini nah. Kok mi goreng, mi a lah. Ha, masuak kecek Bang tu mah. Ayolah, wak pai bali se mi lasak di simpang Koto Baru tu ah. Lai nio Bang mi tu? Mi lasak? Alah, bagai-bagai se namo mi. Lai ndak ka baserak-serak makan di ko tu, Ca. Kok iyo lai lamak, balilah kok itu. Bang tunggu ah. Paruik iyo lah litak ah. Pailah lai, Ca. Ha, iyolah, Bang. Kok model tu kecek Bang, bialah Ca pasan lu. Kok iyolah taragak lo Bang makan mi tu. Jadi, Ca? Jadi. Iya. Nampak eh, Bang. Makan abu tarompa urang ni, Bang. Pasan lai. Adiak. Yo. Adiak pasan, Diak. Bang, itu tarompa awak lah, Bang. Eh, tarompa adiak kah? Indak bakecen dah. Tidak. Batele-tele se Abang mah. Manusia basifat kilaf biaso kan, Diak. Abang ni lele baliak. Pasan lah, no. Aduh, Bang. Tahu, Bang, dah. Masak spesial juo tadi. Neng. Pasan ko ni, ah. Ko ni, ah. Oh, dek, ko se lanjut lah. Iyo. Ni tak tahan ko tu. Iyo, iyo. Ni, ko se, wak ambiak mi wak ni. Pinggan salah. Ini ni. Pai, Diak. Abang ka Bang traktir, Diak, pai, yo. Bang, nak ka pai, nak urang ni, Bang. Rupo Abang lari. Bang, Bang, salah lah, Bang. Yo, manusia kan kilaf. Capeklah, ha. Yuni tu sudah capek, ha. Lamo lah, Neng. Dek, jawab yo lah anu. Itu duo san deng, eh. Katiko. Ampek lah awak cek, awak duo, cek sorang. Dek, Bang, ibu kalanyo. Tapi lah, Bang traktir cek, Bang. Adiak-adiak tu ka Bang traktir tadi, ge, ah. Lupo, Bang, betul, Bang, nak tabuak, Bang, dah. 5.000 kalanyo. Ciek lah pasan. Kok ka cewek bapitih, kok kawan-kawan nak pitih dah ka adiak sorang. Lupo, Bang, bawa dompet, deng. Cewek tu ka mampun Bang, nah. Baa, Ca, lah masak mi lasak tadi? Oh, sadang bapasan lu, Bang. Oh, sadang bapasan. Lai nyo anta di urang kamari? Lai, mungkin sadang di parjalanan. Suak mah, Ca, kalau awak padusi ko, pagi kok a nan ka disapu, dibe manyasah, dibe mamasak. Ndak, ko ape ka ape sajo bacaliak taruih. Kanai ciek mato dek. Bang, ah. Ca tu mah, lai sabananyo pi nampak tiok ari nampak dek Bang kan. Mamasak karajo Ca, mancuci karajo Ca gai. Tapi kalau untuak kini, Ca iyo lah taragak lo makan mi tu, Bang, mi lasak tu. Tapi lai nampak dek Bang taruih mah, kameh Bang dek Ca. Tu mangkonyo bisuak babini Bang lai. Ndak Ca ka Ca jo yang Bang paratian doh. Iyolah. Kok gitu. Ha, ampek jempol dek Ca. Kok lah dapek bini, Bang. Ha, nanti lah mi dulu. Deh, Bang. Punya tibo jo. Urang ya. Pesanan urang, Neng. Oke, besi asal je ni, ah. Eh, harum lah. Mas rasa. Kau makan siko, Ciak. Di bawah tu lamak. Makan ciek deh. Ading dah, Neng. Dia mau ibu gimana? Punya. Jangan. Dulu. Ha. Nyo ka suruah makan tu, dulu kan yang urang gadang. Lah, lah ketek dulu, dulu. Lah gadang dulu. Lah, karek dulu sen. Tunggu lah dulu, no. Wah. Ko Cino ah. Wah, sayua sek. Lah lamak-lamak dek abang mah. Bagilah kamari cek ah. Beko bang tunjuak nah, raso beko kah? Indak. Iya. Tak nak. Pado bang ambiak tu sado. Dia dekat itu lah bang eh. Yo lah, sawak je ngah. Cino. Kalau, oh, dah, eh. Taraso dulu, Bang. Padeh taraso lah. Nah, ambiak je, Bang. Pakai sayua lah, Bang, ah. Aduh. Ni urang, ah. Bialah. Kan mancaliak se nyo tu. Di paruik lah, kurang lah, buah raso abang ah. Baco dulu, Bang. Tu tibang leh. Tibang mau ibunya. Bisa utang ni? Ha? Utang-utang yang malu, wak. Mana tu utang-utang? Baru bau je. Urang ko. Iya, lelah. Iya, bang, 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 bang. Apa dia, bang? Abang apa dia, Dai? No. Elok becak tu, no. Dah tahu rumah no? Lah jauah lai. Rumah ya, Bang. Mini dia. Iyo, Bang, Bang kok lamo bana? Ah, di 20, Diak. Sini, Diak. Kenal cewek tu, Bang? Eh. Itu lagi sama, Mak. Ada lagi sama? Ndak. Bang. Bang. Ni lah tibo ko, ah. Eh, litak paruik dia, Cah. Deh, lamaknyo lai. Yo, lamak, Cah. Ado baksonyo, karupuak, tu ado talua lo lai. Caliak. Nyo baa ndak ado, Cah? Ndak tahu, ado Cah, dah. Bakso, talua. Sia mantan kamari tadi kah? Becak online. Alah, becak online. Eh, itu tukang becak caban, Cah. Caliak aku lagi makan di jalan mah. Icah lah dah. Oke, standby, kamera, roll, action. Adi. Oh, itu terompa awak namo e? Bagai se kecek Bang mah. Tapi Cah di rumah ka di rumah se nyo. Mambaok baruak, mambaruak, mambaok baruak. Deh. Santai, santai, santai. Santai dulu, santai. Santai. Jangan, jangan, kayak santai lah. Deh, lamaknyo lai. Iyo, lamak, Cah. Deh, ado baksonyo, ado talua. Bakso, ado. Ado karupuak lai. Ado karupuak, ado. Masih anak. Tapi ado lah nyo manjua apo, lengkapan pramuka, yo? Oh, di base camp Saprak Koja. Gabungan langsuang jo Warung Lasang. Simpang Koto Baru, Kabupaten Gombang. Nah, mali-mali dasi pramuka, gai, baju pramuka, pokok alat-alat pramuka, ado lo di siko mah, sanak. Nah, gitu lah. Nomor HP, bisa dihubungi nomor HP yang di bawah ko. 087972226488. Nah.